Иҳаҩсыз ашәышықәса 90-тәи ашықәсқәа рзы еиҿкааз аҩныҵҟатәи ар рполк иалалоз апатриотцәа рыгәҭа дгылан Баҭал Ӷәынџьиа. Иҩызцәа ирцәыуадаҩуп уажәы дыҟан ҳәа ииасыз аамҭала ихцәажәара. Зегь раԥхьа иргылан иара ауаҩра илан, дгәыбылҩын, дпатриотын. Баҭал Ӷәынџьиа сара дыздырит аибашьра анцоз, убраҟоуп ҳахьеибадырыз. Иџьабаақәагьы ӷәӷәоуп, иламыс ӷәӷәан, иуаҩрагьы ӷәӷәан. Ус акы сацәшәап агьып ҳәа иҟаз ҷкәынамызт. Иҟаз абарҭ ажәыларақәа роума, ус уахынлатәи абри аразведка ҳасабла ианцозоума, даара ихәыцны, иҟәышны, убас зхы мҩаԥызгоз ҷкәынан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Баҭал Ӷәынџьиа аԥсадгьыл бзиа избоз Кындыӷаа зегь реиԥш ақырҭуа мпыҵахалаҩ диҿагылеит, раԥхьатәи ахәра ахьиоузгьы иқыҭаҿоуп. Баҭали сареи ҳшыхәыҷыз нас ақыҭаҿ ҳацеибааӡеит, иара дыҷкәынан, деиҵбын. Баҭал агвардиа далан, Заза Занҭариа, Асланраа абарҭ ианеиҿыркаауаз убра далан. Урҭ рцәеилашәахьан, аибашьра шаҟалаз нас ақыҭаҿы ирдыруан. Нас аибашьра ианалага иара раԥхьа игылаз иоуп. Арҭ аанкылатәуп, иҳәеит, дагьаҿалеит, иихсит абри ҳконтора аҿаԥхьа абра дырхәит. Нас рҳәеит, шьоук абольницахь дгатәуп, ари дҳамгап, еиԥшеимаркуаз, нас цәгьала даҟан, дырган уа дышьҭан абольница, нас уа икәшеит, егьит, аха Даур Гәыргәлиараагьы Чагәаа уа абольница аҟны аус руан, убырҭ далыргеит. Нас даналырга ишьапы ӷәӷәаны иҟәаҟәаны, Гәдоуҭаҟа дыргеит. Гәдоуҭатәи арратә госпиталь аҟны иҽанихәышәтә ашьҭахь Баҭал Ӷәынџьиа Шьроматәи ахырхарҭала ижәылоз Шьараҭынаа ргәыԥ далан. Анаҩс ҩаԥхьа Мрагыларахьтәи афронт ахь дцоит. Сентиабрски аан аӷба анаауаз дрыцааит уахь. Адесант анаауаз убрахь дрыцааит, адесант анаауаз. И нас абри сентиабрскигьы убри аоперациақәа зегьы иара дрылахәын, нас Ингәырынӡа убра ҳаннеи, убра ҳаанкылеит. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩ азы аҩбатәи агәыԥ змаз аинвалид Баҭал Ӷәынџьиа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшыхәратә усбарҭаҿ дыҟан. Имаҵзуратә уалԥшьақәа наигӡон Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа Егры ахықәани Кәыдырҭеи. Изныкымкәа иԥсҭазаара ашәарҭа иҭадыргылахьан аӷацәа. Баҭал Ӷәынџьиа аибашьраан иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьан Леон иордени егьырҭ арратә ҳамҭақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.